Benim daha önce hiç görmediğiniz bir ülke. İki gönüllüye ihtiyacım var. Kim cesur? Hadi gidelim, eğlenceli olacak. Ben istemiyorum. Hadi ya sonra teşekkür edeceksin. İşte cesur kızlar. Böyle bir şey görmeye hazır mısınız? Evet, hazırım. Ben daha iyi hazırım. Tadam. Emma vardı ve şimdi yok. Monika endişelenme. Onu şimdi göreceksin. Ama ben istemiyorum. Bekleyin. Pekala cesur kızlarımız ortadan kayboldu. Nerede olduklarını hemen öğrenelim. Siz bunu istiyor musunuz? İstediğinizi duyuyorum. Öyleyse dikkat. Emma ve Monika. Ben neredeyim? Neden bu kadar çok düğme var? Bu kutudan nasıl çıkacağım? Kızlar endişelenmeyin. Düğmelerle havalı bir meydan okuma sizi bekliyor. Monika sen başlıyorsun. Ben mi? Ama neden ben? Tamam, hadi deneyelim. Umarım şanslıyım. Oo, hemen çok ilginç bir partiye girdin. Seni bekleyen tavuk yumurtası.